Goodemorjen, jiedremeen. Heet jiedremeen hoatlich welkom to disen Gottesdeenst hia vondoag zemorjes. Fa onse Tekst haud ekj vondoag ut 1. Petrus 3, Varsch 8 bat 12. Wie woaren ons dän äwaläsen. Jie motten junt to gooda Latst em Jeist eenich sennen, Metleiden haben, breedalich goot sennen un von Hoaten deemootich sennen. Tolt Orrajcht nich met Orrajcht trigj, schelt nich trigj, wan jie jescholden woaren. Säajent leewa, wiels daut es, wuatoo jie beroopen sent, daut jie kjennen jesäajent woaren. Wiels wäa doa läwen un goode Doag seenen well, mott äwa siene Tung harschen, daut hee nich Schlajchtet rät, un doano seenen, daut nuscht Faulschet äwa siene Leppen kjemt. Dee mott von Schlajchtet wajchbliewen un Goodet doonen. Hee saul Fräd sieekjen un dän seenen to hoolen, wiels Gott haft siene Uagen opp äwa de Jerajchte un siene Uaren hieren äare Jebäda. Gott haft sikj oba jäajen dee jesat, dee doa Schlajchtet doonen. Wie woaren noch aunfangen met een Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die em Jebäd. Un Har, ekj bäd, muchst du daut bloos aula to die to Ea doonen. Muchst du mie leiden, muchst du mie Wieed jäwen, daut ekj dien Wuat kaun soo rutbrinjen, aus du daut jemeent hast. Un Har, ekj bäd uk besondasch, muchst du daut niemols toloten, daut doa wudden faulsche Lieren aunkomen. Har, ekj bäd, bewoa ons von de faulsche Lieren. Wiels doa en dise Tiet sent soo väl faulsche Lieren, waut doa rom sent en dise Welt, wua see die vespotten doonen, ooda veleajen doonen. Har, muchst du daut bloos aula to nuscht moaken, daut see wudden bloos motten toostonen, daut waut du deist, daut es rajcht. Un waut see denkjen von an ut selfst, daut daut orrajcht es. Har, ekj bäd uk fa onse Rejierunk. Muchst du met dee sennen, muchst du an uk de Krauft jäwen, daut see daut Launt wudden soo leiden, aus die daut jefällich es. Un soo bäd ekj uk fa de Rejierunks rom ons. Muchst du uk sennen, muchst du an uk daut jäwen, daut see daut bloos aula kunnen rajcht doonen. Un Har, ekj bäd uk fa de Städen, wua de Kjrich es, muchst du doa uk met dee sennen, muchst du an uk treesten. Un Har, ekj bäd uk fa ons aus Kjoakj. Muchst du ons bloos aula emma dolla reinjen met dien Wuat. Un muchst du daut, waut wie vondoag wellen aunhieren, muchst du daut uk säajnen, daut daut kaun Frucht brinjen. Har, ekj bäd en dienen Nomen. Amen. Soo, wie woaren hia en onsen Tekst kjikjen doonen. Daut sajcht: Jie motten junt to gooda Latst em Jeist eenich sennen. Doa sent soo väl Gruppen dise Tiet, soo väl Kjoakjen. Dee wudden dan veleicht noch väajäwen, see hauden dänselwjen Gloowen, oba em Jeist sent see sikj nich eenich. Dee kjennen nich toop schaufen. Wäajen waut kjennen see nich toop schaufen? Well, daut es nich aundasch mäajlich, aus dee haben nich dänselwjen Jeist. Wan de selwje Jeist doa es, dan woaren dee sikj eenich sennen. Dan woaren dee toop schaufen. Un hastich jesajcht, wan eena noch mol met irjenteena toop kjemt, daut kaun von Utlaunt sennen, von eene gaunz aundre Sied von de Welt, un dee haft dänselwjen Jeist, waut eena haft, dan woat de Mensch fuaz aun. Daut kjnekjt soo leicht toop. Un dan kaun eena hia uk met soone toop sennen, waut dee sajen, see haben dänselwjen Gloowen, oba daut deit nuscht waut. Wan wie dan noch waut ut de Bibel räden, waut, daut jeit emma sest wua han. Daut jeit emma no Enj. Waut see jeschauft haben, ooda waut emma eena well oppnämen, daut es von waut doa woat jerät, oba doa woat nich von ut de Bibel jerät. Un doa kaun eena daut aunwoaren, daut doa en soon Mensch nich deselwje Jeist es, aus de Jeist, waut de Bibel von räden deit. See jäwen väa, gottesferchtich to sennen, oba daut stemt nich met äa, no äa Wuat no. Un daut sajcht oba soo kloa, jie motten junt to gooda Latst em Jeist eenich sennen. Waut meent daut? Wan wie ons em Jeist eenich sent, dan woa wie uk kjennen toop schaufen. Metleet haben, breedalich goot sennen un von Hoaten deemootich sennen. Un daut es noch een groota Trubbel vondoag dän Dach. Metleet haben, ooda breedalich goot sennen. Daut es doa nich bie ons. Soo aus ekj aul säd, daut see jäwen noch väa, Christen to sennen, oba daut es gaunz sest waut aus de Bibel sajen deit, waut een Christ es. Doa kjemt gaunz waut aundret rut. Daut stemt nich mol met Gott sien Wuat. Daut es wiet auf doavon. Wan Reema 12, Varsch 16 kjikjen dan. Läft en Eenichkjeit unjarenaunda. Wie sellen en Eenichkjeit läwen. Un wan wie, weet jie, daut wie en Eenichkjeit woaren läwen? Daut es, wan wie dänselwjen Jeist haben, dan woa wie en Eenichkjeit läwen. Un wan doa nich Eenichkjeit es, daut es dan bloos to seenen, daut doa es nich deselwje Jeist. Entwäda eena haft dän Jeist un de aundra nich, ooda daut kaun uk jrods omjedreit sennen, ooda dee haben beid nich mol dän Jeist. Wiels Gott siene Kjinja woaren sikj eenich sennen. Dee woaren nich schlajcht räden äwa dän Brooda. Denkjt von junt selfst nich huach rut. Daut es noch een Dinkj. Waut eena soo sea seenen kaun, daut de Menschen soo väl von sikj selfst jleewen, daut dee denkjen, sikj, besonda haustich jesajcht, mank Deena. Dee jleewen noch fuaz, see sent soo huach, soo väl hecha aus de Breeda en de Jemeent, waut sikj dan Breeda en de Jemeent nanen, daut an jeit nuscht to sajen. En Gott sien Wuat sent wie oba aula eent. Doa es kjeen Unjascheet, aus du nu een Prädja best, aus du een Brooda en de Jemeent best, ooda eene Sesta en de Jemeent. Dee sent en Gott siene Uagen, sent wie aula eent. Daut es nich eena hecha aus de aundra. Jäft junt daut nich met dee auf, dee doa läajen. Lot mie noch eemol läsen. Jäft junt daut met dee auf, dee doa läach stonen, un hoolt junt nich selfst fa kluak. Daut es noch een Dinkj, waut en dise Tiet väl woat. Wan een Brooda ooda eene Sesta sikj veleicht mea läach feelt, dee woat dan bloos noch fuaz väl läaja aunjesat. Un de Bibel sajcht oba, wie sellen ons om sikj opphäwen. Wie sellen ons om sikj Moot moaken. En 1. Petrus 1:22, wiels jie junt om de Woarheit hoolen un june Seelen derch dän Jeist en woare Broodaleew jereinicht haben, siet junt unjarenaunda werkjlich von Hoaten goot. Wan wie dänselwjen Jeist haben, wan wie met Gott sien Wuat jewoschen sent, dan woa wie ons werkjlich ut dän Hoaten goot sennen. Dan woaren wie nich een soo veracht woaren, dän näakjsten soo huach jehowen woaren. Nä, wie woaren ons werkjlich goot sennen. Un daut woat oba en dise Tiet soo väl de werkjlich biblische Lia, dee woat soo veacht. Dee woat soo bowen romjekloont. Un waut doonen see doamet, wan see daut doonen? See klonen opp Gott sien Wuat rom. See klonen opp Christus rom. Un see stalen sikj doa soo huach aun, wua see nich mol hanjehieren. En Kolossa 3, Varsch 12: Jie sent von Gott jewält un heilich, un hee es junt goot. Aus soone lot junt nu von Gott beschenkjen un trakjt junt Jesus siene Eajenschoften aun. Un waut sent siene Eajenschoften? Well, daut näakjste Poat hia: Siet von Hoaten erboarmt, frintlich sennen, deemootich, saunftmootich un jeduldich sennen. Un daut Wichtichste, waut wie sellen haben, daut es hia nich mol oppjeteekjent, daut es de Leew. De Leew eena fa dän aundren. Soo aus Christus ons jeleeft haft. Wiels wie sellen ons siene Eajenschoften auntrakjen. Un Jesus haud werkjlich Leew. Hee es Leew. Un wan wie Kjinja Gottes sent, dan woa wie uk Leew haben eena fa dän aundren. Wie woaren ons nich om sikj raufrannen. Wie woaren ons nich om sikj schlajcht von räden. Wiels eena woat bloos emma wada aun, wan Gott sien werkjlichet Wuat woat vondoag jebrocht, wan de Woarheit woat vondoag jebrocht, dee woat daut doonen, dee woat soo raufjerant un vespott. Vedroacht eena dän aundren un vejäft junt unjarenaunda. Wan wäa eene Kloag jäajen junt, jäajen dän aundren haft, soo aus de Har junt vejäft haft, soo mott jie uk vejäwen. De Bootschoft haud wie hia Sindach, daut wie ons sellen vejäwen. Soo doa jedocht, wie haben daut aula jehieet, waut ons fält to hieren von Näakjsten vejäwen. Oba daut sajcht, vejäft, wie motten ons Näakjsten soo vejäwen, aus Gott ons vejäft haft. Wie motten daut doonen. Nich daut wie daut bloos, wan wie wellen. No, wie motten daut doonen. Un wan wie daut nich kjennen, Näakjsten vejäwen, dan meent daut veleicht bloos soo väl, daut bie dee Persoon es noch kjeene Vejäwunk jewast. Daut hee noch kjeene Vejäwunk jekjräajen haft ooda soo. Wiels wan wie ieescht seenen kjennen, waut ons fa eene groote Schult vejäft es, dan woa wie aul nich Trubbel haben met ons Näakjsten vejäwen, soo aus Gott daut jedonen haft. Dan woat daut aul leicht sennen. Efeesa 4, Varsch 2. Siet bescheiden, frintlich un jeduldich. Habt soo väl Leew, daut jie junt unjarenaunda vedroagen. Wan wie eena fa dän aundren Leew haben, dan woa wie ons uk vedroagen kjennen. Wiels Leew dakjt väl Sinden too. Leew vejeft. Wan wie Leew haben fa onsen Näakjsten, dan woa wie nich Trubbel haben met onsen Näakjsten vejäwen. Oba wan wie de Leew noch nich jekjräajen haben, dan kjenn wie uk nich de Leew haben fa onsen Näakjsten. Daut es mau, wan wie ieescht de Leew jekjräajen haben von Christus. Siet emma doano ut, de Eenichkjeit em Jeist to bewoaren. Daut es waut Kjinja Gottes uk woaren doonen. Dee woaren doa emma no sieekjen, daut see woaren daut bewoaren. Wiels wie kjennen daut mau doonen derch dän Jeist. Un dan woat ons daut uk schwoa faulen. Oba wan de Jeist doa noch nich es, dan es doa nuscht to bewoaren, wiels de Jeist es noch nich en dän Mensch bennen. Oba wan de Jeist doa es, dan kjenn wie daut derch dän Jeist doonen. Wuaderch jie motten enaunda vebungen bliewen. Soo, wan wie aula eent sent em Jeist, dan woa wie uk vebungen bliewen em Jeist. Wiels wie han je doch dänselwjen Jeist, dan woat daut nich Spoolarien jäwen. Nich wan nu deselwja Jeist en de aule Persoon werkjen deit. Onse näajende Varsch en onsen Tekst: Tolt Orrajcht nich met Orrajcht trigj. Schelt nich trigj, wan jie jescholden woaren. Säajent leewa, wiels daut es, wuatoo jie beroopen sent, daut jie kjennen jesäajent woaren. Wan wie ons woaren vom Jeist leiden loten, dan woa wie nich Trubbel han, daut wie woaren Orrajcht met Orrajcht trigjtolen. Oba wan wie ons Fleesch loten de Kontroll han, dan woa wie veleicht väl mol denkjen, däm woa ekj noch trigjtolen, wan eenem waut aunjedonen es. Oba wan wie em Jeist läwen doonen, dan woa wie Gott daut äwajäwen, dan woa wie Gott daut aun Haunt jäwen, wiels hee sajcht, daut es sien Rajcht to äwen. Ea daut sell wie am äwajäwen. Daut es nich ons. Wiels hee sajcht, wiels daut es, wuatoo jie beroopen sent, daut jie kjennen jesäajent woaren. Wan wie woaren Fräd han, wan Christus ons jerat haft, un wan wie dan woaren Fräd han, dan woat hee ons uk säajnen. Oba wan wie woaren bloos Trubbels, well, ea Trubbel met een Trubbel leesen, dan kaun Gott ons nich säajnen. Un soo aus ekj aul säd, nä, dan meent daut veleicht bloos soo väl, de Jeist es noch nich em Mensch bennen. Wiels wan wie Gott daut aun Haunt jäwen, Gott daut äwajäwen un sajen, hee woat, wie kjennen doa nich met wieda, dan woat hee ons säajnen. Wiels hee sajcht, hee woat ons niemols nich wua henjen loten. Hee woat ons nie nich wua en Trubbel loten. Wan wie en Spricha 24:29: Saj nich, ekj woa met am krakjt soo doonen aus hee mie jedonen haft. Un dit wia, ekj jleew, wie kjennen veleicht sajen, wie wudden veleicht noch mol Trubbel met han, wan wie ons Fleesch, wan wie Gott daut nich en Haunt jäwen, daut wie veleicht soo denkjen, dee woat krakjt soo aus dee mie jedonen haft. Waut saul ekj sajen, daut wan Gott ons woat leiden, wan hee ons, wan wie am daut woaren en Haunt jäwen, dan woa wie goot. Wiels wie kjennen ons opp Gott veloten. Hee woat dee strofen, waut dee fält to strofen. Daut es nich ons, daut wie dee motten strofen, waut ons han Orrajcht aunjedonen. Ekj woa am doafäa trigjtolen, waut hee deed. Daut es waut de Har woat doonen. Hee woat daut doonen. Daut es nich ons Business, dän Näakjsten waut trigj to tolen, wan hee ons waut Schlajchtet aunjedonen haft. Wiels woo väl Sestren un Breeda sent aul omjebrocht worden wäajen sien Wuat. Soo, wan see nu veleicht bloos gaunz fleeschlich jesonnen wieren, dan wudden see veleicht nich sennen omjebrocht jeworden. Wan see veleicht hauden jesajcht, na, daut woat Christus uk sennen. Oba wäajen waut kunnen see daut nich? Well, daut es wiels Gott, dee bewoat siene Kjinja. Un dan, aus dee daut Läwen kost, oba dee woaren nich am aufsajen, nich wan hee dee ieescht eemol jerat haft. Hee woat dee bewoaren. En Matäus 5,39: Oba ekj saj junt, daut äwahaupt nich Rach eewen. Wan junt wäa orrajcht deit, leewa wan die wäa opp de rajchte Bak schleit, dan hool am de linkje uk aun. Daut woat een bät schwoa sennen. Oba daut es waut wie sellen doonen. Wiels een kjlien bät wieda sajcht daut Täne fa Täne, Uag fa Uag. Un wan wie doa nu wellen gonen, woo väl Menschen hia en dise Welt wudden dan noch Uagen ooda Täne haben? Wan sikj dee veleicht aul aula aun sikj utjekjielt. Oba jrods wan wie Kjinja Gottes sent, dan woa wie Gott daut aun Haunt jäwen. Un hee woat sikj doamet weeten. Hee woat dee trigjtolen. Soo aus daut doa en Spricha sajen deit. 1. Tessalonicha 5,15: Seet doano, daut kjeena däm aundren Schlajchtet met Schlajchtet trigjtolen deit. Un daut es oba välmols, waut doa woat jedonen. Doa woat Schlajchtet met Schlajchtet trigjjetolt. Hast du jesajcht, veleicht Fusten met Fusten trigjjetolt. Un daut es oba nich ons Business. Wiels Gott woat dee bestrofen. Un daut woat veleicht uk dolla mank soone Menschen sennen, waut doa nuscht nich von Gott wellen. Wiels wie aus Kjinja Gottes, ekj jleew, wie woaren daut ea nu aunbrinjen, ea wie wudden soone Trubbels aus daut aunreeden. Ekj jleew, wie wudden Gott daut äwajäwen. Enne Städ wie daut wudden met ons eejnet Fleesch wellen veräakjnen. Wiels, aus ekj aul säd, daut wan de Jeist en ons es, dan woa wie daut nich doonen. Dan woa wie Gott daut äwajäwen. Sträft emma doano, junt unjarenaunda Goodet to doonen, un daut uk aun aule Menschen. Soo, dit kaun sennen, daut es nich bloos jemeent daut mank siene Kjinja, oba mank aule Menschen. Daut saul to seenen sennen, wan siene Kjinja sent. Un wan wie oba, wan wie Leew haben fa dän Näakjsten, daut kaun een Weltmensch sennen. Wan wie deeselwje Leew woaren bewiesen to dän aus fa onsen Brooda em Harn, dan woat et to seenen sennen, daut wie Christus siene Nofolja sent. Daut wie nich von de Welt sent. Soo aus wie hia aul ea hauden, wie reisen hia bloos derch dise Welt derch. Wie sent hia framd. Un daut saul to seenen sennen, daut wie nich von dise Welt sent. Un wan wie nu oba bloos von Trubbel met een Trubbel fixen, dan woat et nich to seenen sennen. Oba wan wie daut met Leew doonen, dan woat et to seenen sennen, daut wie von eene aundre Welt häakomen. Daut een aundra Jeist en ons rejieren deit, aus dee Soton. Hebräa 6,13: Aus Gott Abraham daut Vespräakjen jeef, jeef hee am daut met eenem Eid. Un wiels hee dän Eid bie kjeenem jratren moaken kunn, muak hee dän bie sikj selfst. Un säd: Gaunz werkjlich, ekj well die säajnen un mea woaren loten. Gott sien Vespräakjen, daut es nich soo aus ons Menschen äa Vespräakjen. Wiels hee schwieet bie sikj selfst. Doa es nuscht waut jrata aus hee. Un doa muak hee dän Vespräakjen opp. Un Gott, dee helt sien Vespräakjen uk. Hee es nich soo aus de Menschen. Wan wie woaren em Jeist läwen, wan wie woaren soo läwen aus de Bibel daut von ons sajen deit, hee woat ons säajnen. Hee haft daut vesproaken. Krakjt soo aus Abraham. Hee vespruak dän daut. Un aun dän 15. Varsch sajcht: Un Abraham wacht jeduldich doaropp, un soo kjrieech hee, waut am vesproaken wia. Välmols wan eena waut well, ooda eena haft fa waut, fa something jebät, even wan eena veleicht noch jleeft, daut es daut Rajchte. Wie wudden daut dan emma veleicht fuaz jlikjen fuaz to han, but wie sellen jeduldich sennen. Krakjt soo aus Abraham, hee luad jeduldich. Un hee kjrieech daut. Wiels hee veleet sikj doaropp, daut waut Gott vesproaken haud, daut wudd hee uk doonen. Un daut es uk goode Dinkj. Gott es nich soo aus wie Menschen, daut hee waut vespräakjen un dan daut oba nich hoolen. Wan Gott waut vesproaken haft, daut helt hee. Un doa kjenn wie ons gaunz opp veloten. Trigj hia no onsen Tekst. De 10. Varsch: Wiels wäa doa läwen un goode Doag seenen well, mott äwa siene Tung horchen, daut hee nich Schlajchtet rät un doano seenen, daut nuscht Faulschet äwa siene Leppen kjemt. Daut es waut Kjinja Gottes sellen doonen. Wie sellen äwa onse Tung horchen. Wiels de Tung, dee kaun välmols soon grootet Fia aunstäakjen. Von een kjlienet Wuat, waut daut kaun waut sea Grootet jäwen. Doawäajen jrod wie motten äwa onse Tung horchen. Un nich bloos daut gonen loten, waut ons Fleesch veleicht välmols wudd jlikjen to sajen. Wie sellen em Jeist läwen. Un wie sellen Gott daut aun Haunt jäwen. Wiels välmols wudd hee veleicht, wan een Wuat schlajcht jesajcht, dan wudd hee dan uk mol jlikjen waut trigj to sajen. Un wie sellen doaropp äwa horchen, wie sellen oppaussen, waut wie sajen doonen. Wiels wan wie daut nu krakjt soo räden doonen, aus ons veleicht es aunjerät worden, woo es daut dan to seenen, Unjascheet tweschen eena un dän aundren? Daut wie dan krakjt soo rein loten. Un daut saul oba to seenen sennen, daut wie Kjinja Gottes sent. Un wan wie woaren oba leeftolich trigjräden to dän, dan woat hee sikj aunfangen to schämen. Dee woaren aunfangen to froagen: Waut haft dis Mensch? Ooda woo kaun hee noch to mie soo räden, aus hee to mie rät? Soo schlajcht aus ekj dän jesajcht hab. Un doamet jrod kjenn wie een Licht noch en dise Welt sennen. Daut et to seenen es, daut wie werkjlich Kjinja Gottes sent. Wiels waut deed Petrus, wan hee mank de Juden wia, dan wia hee soo. Un Paulus, dee wia nich stell, dee säd daut doa jlikj to mank aule Menschen, waut hee deed, waut daut oajch wia. Un wie sellen uk oppaussen, daut wie nich woaren Faulschet räden. Faulschet äwa onse Leppen kjemt. Ekj jleew, wie kjennen aula sajen, waut hia bennen sent, ons es soo faulsch nu jerät worden. Von ons es soo väl faulsch jerät worden. Un uk goode Dinkj es, daut waut see faulsch nanen, es gaunz biblisch. Daut stemt met Gott sien Wuat. Wan see uk noch soo sea sajen, woo faulsch wie sent. Oba daut stemt met Gott sien Wuat. Wiels doa es bloos eene Woarheit un daut es de Bibel. Doa sent nich mearere veschiedenste Wäaj, woo de Woarheit kaun ver dän Dach jebrocht woaren, ooda woo see kjennen nom Himmel komen. Daut es bloos derch Jesus Christus un derch am auleen. Un daut es nich derch Woakjen. Wan wie nu oba noch motten 1 Prozent doonen, ooda 0.99 Prozent doonen fa onse Radunk, dan es daut aul met de Woakjen. En de Bibel es daut oba soo sea kloa met, daut derch onse Woakjen woa wie nich en dän Himmel komen, daut es eensich derch Jnod. Un daut, waut Christus jedonen haft fa ons, doaderch woa wie en dän Himmel komen, nich derch onse goode Woakjen, ooda woo sea wie ons aunstrenjen, doa han to komen. Psalm 34, Varsch 10. Forcht däm Harn, jie siene Heilje, dee am forchten, woat daut aun nuscht fälen. Soo, wan wie gottesforchtich sent, wan wie ons gaunz opp Gott veloten doonen, dan woat daut ons aun nuscht nich fälen. Wiels ekj well sajen, daut Gott woat siene Kjinja nich irjentwua henjen loten. Hee bewoat dee. Un hee sitt daut nu, daut dee daut aun nuscht nich woat fälen. Soogoa de junge Leews kjennen schwak un hungrich woaren, oba dee, dee däm Harn sieekjen, woat daut aun nuscht Goodet fälen. Un woo sieekj wie no dän Harn? Daut es mau, wan daut hia stemt met daut, waut de 10. Varsch sajen deit, de Heilje. Wan wie ieescht siene Kjinja sent, daut es nich, daut wie nu aunfangen no dän Harn to sieekjen, wan wie noch dän Soton siene Sklowen sent. Dit passieet mau, wan wie ieescht nieet Läwen haben, daut wie no dän Harn sieekjen, ooda no sienen Wellen sieekjen doonen, waut hee von ons well. De 12. Varsch: Kjinja, komt häa un horcht no mie. Ekj woa junt lieren, däm Harn to forchten. Wan wie en Gott sien Wuat studieren doonen, wan wie doa kjikjen doonen, daut läsen doonen, doamet lieet hee ons, woo wie däm Harn forchten kjennen. Daut kjemt nich ut ons selfst. Ooda daut een aundra Mensch sajcht, jie motten soo un soo doonen, om dän Harn to forchten. Buta daut stemt met de Bibel, wan hee daut ut de Bibel sajcht, well, dan, jo, soo, daut kaun dän aundren Mensch doamet halpen, oba wan wie daut ut Gott sien Wuat doonen, doa woa wie daut bie finjen, woo wie dän Harn forchten sellen. Un wie woaren am dan uk forchten. Wie woaren nich Menschen forchten. Wie woaren uk nich bloos stell sennen, wan Gott sien Wuat soo velastat woat. Wiels wie sent nich mea menschenforchtich, wie sent gottforchtich. Doawäajen jrods räd wie jäajen de faulsche Lieren, waut vondoag dän Dach soo sea oppkomen. Wäa es doa, dee jieren läwen un goode Doag haben mucht? Dan hool diene Tung von Beeset un diene Leppen, daut dee nich Läajes räden. Dan woa wie goode Doag haben, wan wie daut woaren doonen. Wan wie daut woaren doonen, waut de Bibel sajcht, daut waut wie sellen doonen. Woat daut emma leicht gonen? No, wie weeten, daut doa sent Trubbels en de Welt. Wie weeten, daut wie kjennen nich bloos een Heljedach läwen hia. Doa woaren Trubbels sennen. Krakjt soo aus doa noch emma Trubbels jewast sent, daut see haben de woarelje Kjinja Gottes äwen doot jemoakt wäajen äaren Gloowen. Oba wan wie doa no kjikjen doonen, dan mott wie sajen, wie haben noch sest nuscht aus Heljedach jehaut. Wiels ons es noch nich opp eemol vefolcht jeworden. Dan hab wie noch mau bloos goode Doag jehaut, wan wie doa no kjikjen doonen, woo de Menschen ver ons jemoatat worden es, Läwen nich aunjestekjt. Waut emma see sikj jlikj haben kunnen aundenkjen, utdenkjen, haben see dee aunjedonen. Dan kjenn wie nich aundasch sajen, aus wie haben noch mau bloos goode un scheene Doag jehaut. Trigj en onsen Tekst, 11. Varsch. Dee mott von Schlajchtet wajchbliewen un Goodet doonen. Hee saul Fräd sieekjen un dän seenen to hoolen. Daut es waut de Kjinja Gottes sellen. Fräd rieekjen. Wie sellen nich Trubbel met Trubbel fixen, ooda met schlajchte Wieed trigjsajen. Wie sellen daut leeftolich doonen. Wie sellen de Menschen wiesen, daut wie werkjlich Kjinja Gottes sent. Wie sellen daut ut Leew doonen. Nich ut Hauss ooda ut Spiet ooda Läajes räden äwa dee. Un doa woat dan uk noch jlikj emma Fräd sennen. Wiels väle Weltmenschen ooda dän Soton siene Sklowen, dee sieekjen bloos emma freschen Trubbel, emma freschen Trubbel. Oba waut wie met daut doonen, daut es daut Wichtje. Daut wie woaren Fräd hoolen. Daut wie ons Läwen jäwen woaren fa Christus. Hia en Psalm 34, Varsch 11: Bliew von daut Beese wajch un doo Goodet, sieekj Fräd un sträw doano, dän to hoolen. Soo en Psalm sajcht daut daut selwje. Wie sellen daut hoolen, wie sellen no däm Fräd trachten. Trigj hia no onsen Tekst, de 12. Varsch. Wiels Gott haft siene Uagen opp un äwa de Jerajchte un siene Uaren hieren äare Jebäda. Gott haft sikj oba jäajen dee jesat, dee doa Schlajchtet doonen. Waut fa een Väarajcht ha wie? Waut fa een Väarajcht ha wie aus Kjinja Gottes? Gott es fa ons. Un daut es soo scheen. Wiels hee sajcht, hee haft siene Uagen opp ons. Un hee hieet ons, onse Jebäda. Ekj weet nich, daut woat junt veleicht uk bekaunt hia. Soo sie ekj oppjelieet, oba doa woat väl, doa woat emma jesajcht, wie motten prachren, prachren, prachren. Gott deit nich fuaz onse Jebäda hieren. Wie motten prachren. Wiels en Werkjlichkjeit, Gott erhieet miene Jebäda äwahaupt nich, ver daut hee mie daut Läwen jejäft haud. Wiels daut es waut hee hia sajcht. Gott haft sikj oba jäajen dee jesat, dee doa Schlajchtet doonen. Hee hieet de Jebäda mau, wan wie ieescht daut niee Läwen han. Dan erhieet hee ons. Un hee es dan uk fa ons. Soo aus ekj aul säd, daut hee woat ons nich bloos irjentwua auleen loten. Hia en Psalm 34 noch eemol, de 12. Varsch, de 16. Varsch. De Herr haft de Jerajchte em Uag, un siene Uaren hieren, wan dee schrieen. Wan wie no Gott schrieen doonen, ooda wie bäden doonen, hee woat ons hieren. Wiels daut es waut de Bibel sajen deit, daut hee ons hieet. Hee woat ons nich doa bloos auleen loten, wiels hee sorcht fa siene Kjinja. Wiels hee sajcht uk, daut waut hee ons vesproaken haft, daut woa wie kjrieen. Un hee woat doa no seenen, daut wie woaren doa aunkomen, waut ons vesproaken es. Un waut es ons vesproaken? Ons es daut eewje Läwen vesproaken, ons es de Himmel vesproaken. Un doa woa wie aunkomen, wiels hee haft daut jesajcht, hee haft ons daut vesproaken. Wiels hee haft sien Vespräakjen, soo aus wie daut aul hieren deeden, bie daut Hechste jejäft, un daut es bie am. De Herr haft sikj oba jäajen dee jesat, dee Beeset doonen, daut opp de Ieed nich mea aun am saul jedocht woaren. Soo, wan hee sikj hia jäajen de Menschen jestalt haft, dee waut bloos Beeset doonen. En de Werkjlichkjeit, fa waut läwen dee hia dan noch? Aus fa sikj selfst. Waut de Strof, de werkjliche Strof, dee kjemt doch fa dee. Daut es de eewje Vedaumnis. Dee woat nich daut niee Läwen kjrieen, ooda dee woat nich daut niee Läwen han, wan Wan see hia woaren wajchstoawen, dee gonen en eewje Vedaumnis nenn. Un doa woat et schrakjlich sennen. De Jerajchte schrieen un de Har hieet un halpt an ut aul äare Noot. Daut es daut Väarajcht, waut wie haben. De Har woat ons nich en de Noot loten, wua wie bennen sent. Soo wan ons nu woat dootjemoakt woaren fa onsen Gloowen, ons aunjestekjt woaren, de Har woat ons nich bennen loten. Wan wie stoawen, soo aus ekj aul säd, nä, wan ons woat dootjemoakt, wua kjenn wie bäta hankomen aus doa, wua wie dan sent? Fa ons es daut dan aula äwa hia opp dise Ieed. Dan sent wie bloos em Himmel. De Har es aul dee no aun, dee een jebroaknet Hoat haben, un halpt dee, dee een bedrekjten Jeist haben. Välmols feelt eena sikj soo sindich ooda soo läach. Ekj weet nich, eena haft nich mol opp irjent Wieed to daut, oba wäajen waut es daut? Well, daut es jrods wäajen de Jeist ons daut wiesen deit, daut wie soo kort komen. De Jerajchta mott väl lieden, oba de Har halpt am ut aulem rut. Hee bewoat am un sitt doano, daut am kjeene Knoakes bräakjen. Hee woat ons bewoaren, soo aus ekj aul ea jesajcht hab. Hee woat ons nich en de Noot loten, waut emma see ons woaren aundoonen. Especially wan wie fa daut Evangelium enstonen. Un wan wie Kjinja Gottes sent. Wie haben noch daut scheenen komen. Oba dee, waut doa fa dän Soton läwen, dee, waut dän Soton siene Sklowen sent, dee haben äa Himmel hia opp Ieed nich jrods. Oba dee woaren stoawen. Oba see woaren en de Hal nenjeschmäten woaren. Doa kjemt daut Schrakjliche. Wan wie hia nich emma scheen gonen sent, wie aus Kjinja Gottes, oba ons scheen gonen kjemt noch. Un daut es, wan ons Odem woat utjepust sennen. Un ons Jeist woat no Hus jeholt woaren. Daut es, wan ons scheen gonen aunfangt. 22. Varsch: Dän Gottloosen woat daut Onjlekj ombrinjen, wäa de Jerajchte vestaut, woat jestroft woaren. Soo aus ekj aul säd, dee, wan see ons Schlajchtet aundoonen, schlajcht von ons räden doonen, waut emma see ons aundoonen doonen, Gott woat sikj doamet weeten. Hee woat dee bestrofen. Wiels daut sajcht doa en dän 22. Varsch: Wäa de Jerajchte vestaut, woat jestroft woaren. En de Werkjlichkjeit, soone Menschen sellen sikj schrakjlich sea ferchten. Oba jrods wan see dän Jeist nich haben, daut de Jeist an daut nich openboaren deit, weeten see nich bäta. See doonen bloos krakjt daut, waut äa Voda von an velangt haft. Un daut see soo doonen. Waut hee von an velangt, daut waut see doonen. De Har rat sienen Kjnajcht siene Seel un aul dee, dee äa Vetruen opp am saten, woaren kjeene Schult haben. Woo wundascheen es daut? Aul dee, waut sien Vetruen opp dän Harn saten, dee woaren kjeene Schult haben. Dee woaren nich jerecht woaren un en de Hal jeschmäten, dee woaren em Himmel nenn. Daut es, wua wie hankomen, wie aus Kjinja Gottes. Un daut es soo wundascheen, daut wie kjennen sajen, ons Voda es em Himmel. Gott es ons Voda, nich de Soton. Wie woaren noch äwagonen toom Jebäd. Himmlischa Voda, wie komen hia noch eemol to die. Wie danken die fa dien Wuat. Un Har, ekj bäd, muchst du onse Leppen bewoaren, muchst du onse Tung bewoaren, daut wie nich woaren schlajcht räden äwa Näakjsten, ooda Läajes räden äwa Näakjsten. Har, muchst du daut bloos aula doonen, om daut see seenen kjennen, daut du ons hast nieet Läwen jejäft, daut du de Har best, un daut see wudden sikj ferchten, wan see jäajen diene Kjinja schlajcht räden. Har, wie weeten, daut wie läwen hia noch em Fleesch, oba du sajchst, du woascht ons bewoaren. Un Har, doa froag wie die nu, daut du ons bloos woascht bewoaren von Dinja doonen, waut jäajen die sent, ooda Dinja räden. Un Har, ekj bäd, muchst du ons bloos emma mea Leew jäwen fa dän Näakjsten, daut wie dän Näakjsten bloos soo leewen kjennen, aus dien Wuat sajcht, waut wie sellen. Un Har, ekj bäd, muchst du met de Kjoakjen rom ons sennen, muchst du dee derchtrakjen met dien Jeist, daut doa bloos emma mea Menschen kjennen to daut eewje Läwen komen. Har, daut bäd wie en dienen Nomen. Amen.